Kardom donmarli, pini avideo ke jo langmepik pik an donmarlitum, ekdom hedi ning sampik an jo lahai kibu hormu hedi. Ilitum Karbi atum ke kenangsot lo donmarlitum lahai. Kene pulo hak lapen ke hoton lahai hedi. Ilitum Karbi hem pulo tangte lason ke dovek nangpo donmarlitum di, kalima kalang. Mane ekdom jo lahai hormu hedi, ekdom ining sampik mane, hem along decorate ta hedi langme-o jo lahai hak so punon, hoton so punon, lapen ke pini plastic ta ho, pini bojar kachonam aphan apar ta hedi lahai ki-use abang si ekdom hem tame alon kedo. Langme ong ong si di neli ta hedi. Jo ekdom video en-un chom ya lo ti donmarlitum. Ilangmepik lo kadokave atum ta hedi, ekdom langme ong ong mat lang varelo donmarlitum. Alam abang ke hedi bolot pik pik ajat he. Lahai hormu ke keklem atum ta sungkrung lapen penang pinung atum thekthe mati donmarlitum. Anke ilitum ke la bojar along la plastic ta ho pipi ne lahai si nampo. Amat lahai hormu ke penang an ahem ke ilitum Karbi atum seta kave si ke-ongji, bonseta asol et ke ilitum Karbi atum ke lahai ke kenangsot lo di donmarlitum, biya daru punon, jat ason seta hedi ilitum Karbi ahem ke lahai ke kenangsot lo. Hak, hoton, beleng punon seta hedi, emethang hem along ekdom la, rap along hedi urklang nangpo hedi, ekdom pa-eri. Rap along urklang lo pote lang ta langmesenpo mati di donmarlitum. Lapen ke kheti biti keklem atum tame hedi akitap do-et lo jo de lake hedi. Thengthe punon, sok punon, hen phurui seta hedi jo kitap do-et lo. Chiri si along, sok tame ko-an kevar pensi kelong ma, sob do-et lo de donmarlitum.